Si no tenés tiempo para desayunar o merendar, te dejo esta opción que literalmente tardás 5 minutos. Vas a colocar en un bowl un yogur, agregas un scoop de proteína, le sumas frutas, en mi caso haré frutos rojos, granola, sumaré unos frutos secos y para terminar, por último le agregué mantequilla maní por encima. Seguís corriendo con yo, te juro que esta opción es un 10. Dad's strength in every single race. Siblings by my side through thick and thin. This family tapestry will always spin.